wina aliyense amene akugona mu usiku wa Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndichonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limene lili anamwali 10 mosiyanira napo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndiye amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golide zimenezi. Ineyo ngati ndimadutsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mene anthu ena akundinenera, inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Moni mwambuye wathu Yesu Khristu, ndi tsiku linanso lopambana mmene Mulungu atipatsa kuti tikakhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Mulungu wakumwamba atamandike pa chimenechi. Luka chapter 2 verse 41 mpaka 50. Luka chapter 2 verse 41. Ndipo atate wace ndi amake ankamuka chaka ndi chaka ku Yerusalemu ku Paska. Ndipo pamene iye anakhala ndi zaka zake 12 anakwera iwo monga machitidwe aphwando. Ndipo pakumaliza masiku ace pakubwera iwo, mnyamatayo Yesu anatsala m'mbuyo ku Yerusalemu. Ndipo atate wace ndi amache sanadziwa, koma iwo anayesa kuti iye ali mchipiringu cha ulendo, nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Ndipo anayamba kumfunafuna iye mwa abale awo ndi mwa anansi awo. Ndipo pamene sanampeza anabwera ku Yerusalemu namfunafuna iye. Ndipo pakupita masiku atatu anampeza iye mkachisi. Anali kukhala pakati pa aphunzitsi, namva iwo nawafunsa mafunso. Ndipo onse amene anamumva iye anadabwa ndi chidziwitso chake ndi mayankho ake. Ndipo mmene anamuona iye anadabwa, ndipo amache anati kwa iye, mwanawe wachitiranji ife chotere? Taona, atate wako ndi ine tinali kukufunafuna iwe ndi kuda nkhawa. Ndipo iye anati kwa iwo, kuli bwanji kuti munali kundifunafuna ine? Simudziwa kodi kuti ndikuyenera ine ndikhale nzache za atate wanga? Ndipo sanadziwa mawu amene iye analankhula nawo. Mutu wa phunziro lathu lero ndionena kuti mavuto atatu a Mariya ndi Yosefe. Mavuto atatu a Mariya ndi Yosefe. Tseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Ambuye, zikomo ife nthawi inanso yopambana imene mwatipatsa kuti tigawane mawu anu. Lolani Mzimu wanu titsogolere ndi kuti ukhale nafe mu phunziro lilonse. Mu dzina ndi mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Mavuto atatu a Mariya ndi Yosefe. Tawerenga nkhani imene ikuchokera pa Luka chapter 2 verse 41 mpaka 50, imene ikufotokoza za mmene Yesu Khristu anali wa zaka 12, anali ndi zaka 12. Ndiye monga pa chikhalidwe chawo Ayuda pakupita kwa nthawi chaka ndi chaka amapita ku Yerusalemu ku phwando la Paska. Ndiye amachoka m'madera awo osiyanasiyana ndi kupita ku Yerusalemu ndithu kulikulu ku capital city kumene ku Yerusalemu, nakapanga maphwando awo achipembedzo, nakapanga maphwando awo a Paska. Ndiye ndithu zikuonetsa kuti Yesu Khristu anayamba namayenda ndi makolo ake kumapita ku phwando limene likuyambira ndithu ali wang'ono. Anayamba kumtenga ali wang'ono, ali wakumbuyo anayamba kumtenga, ali wakwawo anayamba kumtenga, akuphunzira kuyenda kufika anafikira na zaka 12, anali chaka ndi chaka akumapita naye ku phwando limeneli. Ndiye nkhani iyi inachitika pamene Yesu Khristu anali ndi zaka 12 ndithu, kuti kanalibe kanyamata ndithu kakakulu ndithu. Ndiye kuti atapita ku phwando la Paska limeneli, zinachitika kuti mmene atamaliza masiku a phwando aja, anthu anayamba kunyamuka kumabwerera m'makwawo. Ndiye akuti akunyamuka kumabwerera m'makwawo, Mariya ndi Yosefe makolo ake a Yesu sanayionetsetse kuti kodi mwana wathu Yesu Khristu tanyamuka naye, mwana wathu Emmanuel tanyamuka naye, mwana wathu Yesu tili naye limodzi pa ulendo. Akuti anangoganizira kuti ndiye kuti mwana uja watani wanyamuka tili naye, ayenera kuti ali mchigulugulu cha anthuchi.
namayenda mtima uli zii, namayenda mtima uli phee, namayenda mosatekeseka kuti zonse zili bwino. Ndakuti adayenda ulendo wa tsiku limodzi, mtunda wautali ndithu wa tsiku limodzi, pamene anayamba kuti timuone ino mwana uja, namamufunafuna mchipinulu muja, namamufunafuna mwa abale awo, mkati mwa abale awo, namapita kwa abale awo ena nakafunsa kodi Yesu bwanji mwationerapa kuti sali pano, mwina akafunseni kwa uje. Nakafunsanso mmene mchigulugulu cha anthu muja, namafunsa mwa abale awo muja, anapeza kuti Yesu Khristu sanali nawo. Anamaliza mchigulu chonse, anamaliza kumfunafuna mchigulu monse, kufika anafika potsimikizika kuti mwanayu mulendo palibe, mwanayu watsala. Ndakuti ananyamuka anabwerera ku Yerusalemu. Atabwerera ku Yerusalemu kuja anayambanso kupikita, anayambanso kumfunafuna, anayambanso kumuyang'anayang'ana malo osiyanasiyana amene iwowo anaganiza. Kufika na tsiku lachitatu ndi pamene amakafika zokayang'ana kukachisi. Pakufika kukachisi ukamuyang'ana Yesu Khristu, anampeza kuti ali pakati ndithu pa aphunzitsi, wakhala pamene paja akucheza. Ndi atamuona ndithu makolo ake anadabwa kuti tamuoneni mwana ndikuvutika kumfunafuna, iye ali phee, zikuonekanso kuti sizikumukhudzaso, uyo ali apo wakucheza. Atafika pamene paja anamuza mwanayo, wapangiranji zinthu zimenezi, wachitiranji zinthu zimenezi, ife tasautsika kukufunafuna, koma iwe nangokhala kuno basi uli phee zosakukhudzaso yayi. Ndi Yesu Khristu akuyankha, chifukwa chani mukunena kuti mwandifunafuna, mwavutika ndifunafuna, simudziwa kuti ndikuyenera kupezeka mzanga za Atate wanga? Ati koma mawu amenewa makolo ake sanadziwe kuti amatanthauza chani mmene anayankha yankho limeneli. Ndiye tifuna tikambirane za mavuto atatu amene akuoneka mu nkhani imeneyi, amene anali a Mariya ndi Yosefe. Mavuto atatu a Mariya ndi Yosefe. Vuto loyambirira limene Mariya ndi Yosefe anali nalo ndilonena kuti anali achizolowezi. Anali ndi chizolowezi. Nkhani iyi kuti izivuta kuti chinthu chochitika ichi chizifika pokhala pa nkhani mpaka kulembedwa m'buku lopatulika, ndi chifukwa choti sichinayende bwino, sichinakhale bwino. Ani nkhani iyi kuti izifika apapa chifukwa choti pena pake sizinayende bwino. Andi limodzi wa mavuto amene inapangitsa kuti Yesu Khristu atsale kukachisi kuja, iwo ajanso avutike kumfunafuna, apite masiku angapo asanakumane, linalonena kuti Mariya ndi Yosefe anali ndi chizolowezi, chifukwa mwanayu anayamba kupita naye kukachisi kuja ali wamng'ono. Kenako pofika pa nthawi iyi makolo anangoganiza kuti mwana uja basi panopa anatani anazolowera. Panopa mwana uja ndiye kuti akudziwa kuti masiku amisasa, masiku ansonkhano, masiku akukumana kunoku ku Yerusalemu atani atha. Ndipo pofika so kuti ni mwana wa zaka 12 akuyenera kuti basi akudziwa amene ujayi kuti tikuyenera kunyamuka tidzitani tidzipita. Anangochitenga mwachizolowezi basi kuti Yesu Khristu kumene aliko aganiza kuti tinyamuke tidzipita, amene ujayu tanyamuka naye tabwera limodzi. Chizolowezi si chinthu chabwino. Nthawi zonse tinayenera kuyang'anitsitsa chinthu chimene tikupanga ndi kuonetsetsa kuti kodi chakuti chichilipo kapena chakuti chipalibe, kodi chakuti chichatheka kapena sichinatheke. Chizolowezi ndi chinthu choyipa. Chizolowezi chili ndi ubwino umodzi umenenso uli osapindulitsa. Chizolowezi ubwino wake ndionena kuti sumataya nthawi, basi chimenecho ndi umene uli ubwino wa chizolowezi. Ukazolowera kupanga chinthu kuti chakuti chitikapanga chimene chonchi, zakuti zitikapanga zimakhala chonchi, zikayendadi monga mwa njira imeneyo zimangokuthandizira iweyo kuti usataye nthawi. Komano chizolowezi chilibenso phindu lina kupatula pamenepo, otherwise chimangokupezitsa mavuto, zinthu zija zikakhala kuti sizinayende malingana ndi mmene umatanimo umaganiziramo. Zinthu zikakhala kuti sizinakhale malingana ndi mmene unazolowereramo, iweyo umakhala pa mavuto. Kotero munthu ukazolowera kukhala mmoyo wa chizolowezi umadzapeza mavuto tsiku lina, umapeza mavuto osiyanasiyana chifukwa cha chizolowezi. Chifukwa chizolowezi chimampangitsa munthu kuti asayang'anitsitse zinthu zimene akupanga. Chizolowezi chimampangitsa munthu kuti asapange mosamalitsa zinthu zimene akupanga. Inalipo nthawi imene ana a Israeli ankayenda ndi Mulungu, namamenya nkhondo ndi Mulungu, namagonjetsa, namapambana, namadziwa kuti ife ndi anthu a Mulungu, namadziwa kuti ife ndi osankhidwa
osankhika ake a Mulungu kufika nakuti ndithu anaona kuti ifeyo Mulungu ali nafe, Mulungu amayenda nafe. Yoswa 7:6 mpaka 7 then verse 10. Ndipo Yoswa anang'amba zovala zace nagwa nkhope yake pansi kulikasa la Yehova mpaka madzulo, iye ndi akuluakulu a Israeli, nathira fumbi pamitu pawo. Ndipo Yoswa anati, ha, Ambuye Yehova, mwaolotseranji anthu awa pa Yorodani kutipereka ife m'dzanja la Aamori, kutiononga ife bwenzi titalola ndi kukhala tsidya lija la Yorodani. Ndipo Yehova anati kwa Yoswa, tauka, wagweranji pa nkhope pako chotere. Iyi inali nthawi ana a Israeli atazolowera kuti timayenda ndi Yehova, atazolowera kuti timamenya nkhondo ndi Yehova, atazolowera kuti Yehova ali mbali yathu. Inafika nthawi yoti atawoloka Yorodani akamenyane ndi kamudzi ka Ai, akamenyane ndi kadera ka Ai. Ndipo akuti anatuma anthu kuti akaone kadera ka Ai, anatuma anthu kuti akaone kamzinda ka Ai. Atapita kukaona anaona kuti akuluakulu tisavutikenso, alipo anthu ochepa apo pasavutikenso, ingosankhana amuna ulo 30,000 apite kumeneko akatani akagonjetsa. Anangozilenga chizolowezi kuti timagonjetsa, anangochitenga chizolowezi kuti timayenda ndi Mulungu, anangochitenga chizolowezi kuti Mulungu ali nafe. Sanavutikenso kufunsira kwa Mulungu, sanavutikenso kaya kumfunsa Mulungu kuti tipange bwanji. Ayi, anangonyamuka ndi kumapita, timapambana, timagonja. Koma akuti atapita kumeneku ngakhale kanali kamudzi kakang'ono, ngakhale kanali kamzinda kakang'ono, akuti ana a Israeli anachirochoka chothawa. Ndipo ana a Israeli nkhondo imeneyi inalaka, analephera. Apa ndi pamene Yoswa atamva tsopano ndi akuluakulu a Israeli kuti tagonjatu kwa mtundu wa Ai, talephera kwa mtundu wa Ai, kamtundu kakang'onoko katigonjetsa. Yoswa kuti analosweka mtima, ndipo ndi akuluakulu omwe a Israeli analosweka mtima kuti zatheka bwanji kamudzi kang'onong'ono ka Ai kakatigonjetse ife. Anachitenga chizolowezi, Mulungu amayenda nafe, Mulungu amakhala nafe, tiyeni tinyamuke tizipita. Koma akuti zitafika nkhani iyi, Yoswa nalira pamaso pa Yehova. Ndiye Mulungu akuti ukuliliranji, ukudandauliranji, chavutani chani? Ndikuuze iwe, inuyo mwachimwira ine. Chifukwa chimene inachitika, anali akuchokera kogonjetsa mzinda wa Yeriko. Ndiye Mulungu anawuza kuti mukapita kumeneko mukagonjetsa musatenge kena kalikonse. Koma mmodzi mwa ana a Israeli, Akani, anatenga zina zachuma nakabisa. Pa chifukwa ichi Mulungu anachoka pakati pawo, sanaende nawonso, sanakhale nawonso. Kotero mmene amakamenya nkhondo kumudzi wa Ai, anapita ana a Israeli wokhaokha, anapita okha. Ndi chifukwa chake anakaluza nkhondoyo. Chizolowezi ndi choyipa. Pamene akanafunsira kale kwa Mulungu, ngakhale zimaoneka ngati ndi zophweka, ngakhale zimaoneka ngati zotheka kale, anakafunsira kwa Mulungu, anakawuziratu kale kuti konzani kaye chinthu ichi, otherwise ulendo usindili nanu limodzi. Chizolowezi ndi chinthu choyipa. Chizolowezi chimapweteketsa, chizolowezi chimaonongetsa zinthu, chizolowezi chimaonongetsa ngakhale ndalama, chizolowezi chimaonongetsa zinthu zosiyanasiyana. Nthawi zonse chizolowezi ndi chinthu chosadalirika, koma timachikonda monga ndafotokozera kale, chifukwa chimapangitsa zinthu zachani, zachikulu. Chimakupatsa mtambasale kuti zili monga zimakhalira muja. Koma ndithu chizolowezi chabwino kumoyo wauzimu ngakhale kuthupi konse. Nthawi zonse tionetsetse kuti chomwe tikupangacho ndi chimene choti, ndipo tachionetsetsa ndipo chinayenera chikhale choncho. Vuto loyamba limene Mariya ndi Yosefa anali nalo ndiloti ndi la chizolowezi. Anali ndi chizolowezi, faya kana nyamuka nayenda mtunda onsewu, mtima wawo ulipe kuganizira kuti Yesu Khristu ali nawo umodzi pa ulendo. Tisautengere chizolowezi moyo wathu auzimu, tisatengere chizolowezi. Chizolowezi si chabwino. Nthawi zonse tiyang'anitsitse zinthu zimene tikupanga. Vuto lachiwiri la Mariya ndi Yosefa ndionena kuti kukhulupirira zinthu zongoganiza. Kukhulupirira zinthu zongoganiza. Kukhulupirira zinthu zongoganiza sikusiyana kwenikweni ndi chizolowezi, komabe pena pake zimasiyana. Akuti makolo ake a Yesu amene wawa mmene nthawi ya misasa itatha, nthawi ya Paska itatha, nthawi ya madyerero amene waitatha, pakukwana nthawi yoti anthu azibwerera, iwo akuti anangoganiza chabe basi kuti Yesu Khristu ayenera kuti ali nafe limodzi, wanyamuka nafe limodzi, ali nafe limodzi mchipiringu cha anthu, mchigulu cha anthu, tiye tinyamuke tizitani, tizipita. Anangoganiza, panalibe umboni, panalibe chitsimikizo china chilichonse chosonyezadi kuti Yesu Khristu yu anali nawo limodzi pa ulendo. Anangoganiza ndi kukhulupirira kuti inde mmene taganiziriramu zili chani, zili chonchi, inde mmene taganiziramu izizi zinayenera kuti zikhale chonchi.
komano chimene chichi chinapangitsa kuti iwo aja avutike asautsidwe chifukwa chikhulupiriro chawo chimene anali nacho pa zinthu zawo zongoganiza sichinamtenge Yesu kukakhala nawo pakhamuli, sichinamtenge Yesu kukakhala nawo mgulu liyayi. Zochitika zenizenizo, the facts of the matter, zinalipobe pamene popo ngakhale iwowo angakhulupirira zinthu zina. Ifeyo monga akhristu kuti tipambane moyo wathu wauzimu tikapewe kungokhulupirira zinthu zimene tangoganiza. Tisangoganizayi kuti zinenera kukhala chonchi, tisangoganizayi kuti izizi zili chonchi. Tionetsetse ndithu ngati zili choncho, tionetsetsedi kuti zili choncho. Ngati tikuganiza kuti zili choncho, tionetsetsedi kuti zili choncho. Amene anaganiza iwowa kuti Yesu Khristu tayenda naye limodzi, anayenera aonetsetse tayenda naye limodzi ali patipo, tayenda naye limodzi ali gulu litilo, tayenda naye limodzi ali ndi abale athu ake atiwo. Osati kungoganiza ndikutani ndikukhulupirira. Pali zambirimbiri mu Chikhristu, pali zambirimbiri moyo wathu wauzimu zimene timachita, zimene timazitsatira, komano kuziyang'anitsitsa sikuti tili nazo mboni kuti zili choncho. Kuziyang'anitsitsa zinthuzo sikuti tili shuwadi kuti zili choncho. Ndi zinthu zimene ifeyo tinangoganiza kuti mwina zili choncho, then kuzikhulupirira zinthu zija kuti zinenera kukhala choncho, ndikumayenda mzotani muzotolezo. Komatu makolo aka Yesu Khristu, Mariya ndi Yosefe anayenda ulendo wa tsiku limodzi wa mthunthu wonse namaganiza kuti Yesu Khristu tili naye limodzi mongotengera kutani kuganiza. Taonako ndithu nthawi zambiri, nthawi zina tumakamba nkhani za m'Baibulo, ifeso takhalapo tikukamba nkhani za m'Baibulo, koma ukafufuza m'Baibulo mukapeza kuti nkhaniyo sili choncho, ukapeza kuti nkhaniyo mwinaso m'Baibulo mulibe, koma nkhaniyo unayimva wina wake akulalikira, nkhaniyo unayimva wina wake atayima pa pulpiti. Chinachitika ndi chani? Nkhaniyo iyeyo anangoganiza basi nakhulupirira kuti nkhaniyo inenera kukhala choncho. Mwachitsanzo china, nthawi zambiri anthu timanena kuti pamene Petulo anali kuyenda pa nyanja, pamene Petulo anali kuyenda pa madzi, akuyenda anatembenuka nayang'ana mnzake nayamba kudzimva kuti mwaona bwanji ife timatha tikuyenda pa madzi, tikuyenda pa nyanja ngati mmene akuyendera Yesu. Chifukwa cha matama amene wa Petulo, chifukwa cha kuzikuza kumene ku Petulo anayamba kumira. Izi ndi maganizo chabe, izi ndi zongokhulupirira zoganiza chabe. Koma tikawerenga Baibulo limafotokoza bwino, inde ndi zotheka Petulo zimene zida akadapanga, inde ndi zotheka Petulo anakatha kudzimva, koma Baibulo likufotokoza bwino chifukwa chimene Petulo anamirira m'madzi. Akuti Petulo mmene ankayenda pa nyanja, kumayang'ana kumene kunali Yesu ndi kumapita kumene kunali Yesu, akuti Petulo anayang'ana funde limene limabwera direction yake, anayang'ana funde limene limabwera, ndiye linamudabwitsa funde limenelo. Naganizira Petulo kuti funde limene lija mmene likubwera mucho kodi likafika pamene ndiline pano koma ndidziyendabe pamadzi. Chifukwa cha maganizo amenewo, mantha anayamba Petulo, kukayika kunayamba mwa Petulo kuti koma zitheka ndiyendabe funde limenelo likandifika. Pa chifukwa chimenecho Petulo anayamba kubira. Izi ndi zimene zinalembedwa momveka bwino ndi mabwinobwino, koma chifukwa chongoganiza ndi kukhulupirira zoganizazo timalenga nthano zosiyanasiyana, machitidwe osiyanasiyana amene asali chani, amene asali choncho. Mmoyo wauzimu muli zambirimbiri zimene tinangolenga zongoganiza, zina timazitsatira, zina timaziphunzitsa, zina timazikhulupirira, koma sikuti kwenikweni zili choncho, ndipo sitinayesetse ngakhale nkutenga nthawi komwe kuti tiziyang'anitsitse ngati zili choncho. Ayi, tinangoziganizira ndi kuzikhulupirira monga mmene anachitira makolo a Yesu kuti tisavutikenso ndi kumfunafuna mwanayo, tisavutikenso ndi kumuyang'anayang'ana. Ali ndi ife akuyenda nafe chani, akuyenda nafe limodzi. Linali tsiku limene ana ake Aaroni, Levitical 10 verse 1 mpaka 2, ndipo ana Aaroni, Nadabu ndi Abihu, anatenga yense mbale yake ya zofukiza nayikamo moto, nayikapo chofukiza, nabwera nawo pamaso pa Yehova moto wachilendo umene sanawauza. Ndipo panatuluka moto pamaso pa Yehova nuwatha nafa iwo pamaso pa Yehova. Inali nthawi imene ana Aaroni amagwira ntchito ya zaunsembe, ndipo Mulungu anawuza kuti mukamagwira ntchito ya zaunsembe iyi muzigwiritsa ntchito sweet incense. Panali incense ndithu wapaderadera amene anawauza kuti adzigwiritsa ntchito. Komano mu tsiku ili ana Aaroni anangoganiza kuti olo titangogwiritsa ntchito incense wina aliyense, titangogwiritsa ntchito chofukiza china chilichonse,
sipangakhale vuto lina lililonse, sipangakhale chokhumudwitsa china chilichonse. Ndiponso ntchito imene tinayamba kalekale sizingamkhumudwitse Mulungu. Tatiyeni tiyike chofukiza lero, komano amene amapanga ichi samadziwa kuti Mulungu wakumwamba akuona, samadziwa kuti Mulungu wakumwamba ali nazo ntchito. Chimenechi chinatengera iwowo imfa, chimenechi chinatengera iwowo chilango cha imfa. Moto wa Mulungu unatsika nuwanyeketsa iwo namwalira popo. Ganizo lako limene anangoliganiza nalikhulupirira kuti zinenera zikhale choncho, koma akanati afufuze bwinobwino, afatse bwinobwino, anakuona kuti nkhani yake sinenera kutani, sinenera kukhala choncho. Analipo Kaini amene anangoganizanso kuti pamene pajapa pa guwa lansembe paja timakayikapo nyama, kodi utakayika zipatso zingakhale vuto. Ananyamula zipatso zake navutika nazo, nanyamula nakazisiya pa guwa lansembe, wotchani sembe. Mulungu sanalandire ganizo lake limene iyeyo anangoliganiza. Analipo mfumu Sauli, mfumu ya ana Israeli, atamuza kuti pita kwa Amaleki ukaononge china chilichonse, ukaphwasule china chilichonse, ukaphe china chilichonse cha moyo, kaya munthu kaya chiweto kaya chani, ukaphe china chilichonse. Akuti Sauli atafika kumene kuja anaona kuti kunali ng'ombe zina za thanzi, kunali nyama zina za thanzi. Naganiza ati Sauli kuti kodi zinthu zimene zizi kuzipha ndi kuzononga ndi kuzitenga zimene zizi kukamphera nsembe Mulungu wakumwamba, chabwino chingakhale chani? Anaganiza ati Sauli kuti chabwino apapa ndikamphera nsembe Mulungu. Ganizo lake limene anangoganiza nalikhulupirira kuti nenera kukhala choncho, nalikhulupirira kuti ndi labwino, linathetsatu ufumu wake. Vuto limeneli ndi vuto ndithu longoganiza chinthu, kungochilingalira chinthu ndikuchikhazikitsa kuti chinenera kukhala choncho. Vuto lachiwiri limene Mariya ndi Yosefe anali nalo, longokhulupirira zinthu zongoganiza, osaonetsetsa ngati zinthuzo zili zoona. Vuto lachitatu limene Mariya ndi Yosefe anali nalo ndilonena kuti samamudziwa Yesu Khristu, samamudziwa Yesu Khristu. Luka 2:46 mpaka 48 ndi 50. Ndipo pakupita masiku atatu anampeza iye mkachisi, anali kukhala pakati pa aphunzitsi. Namva iwo nawafunsanso mafunso. Ndipo mmene anamuona iye anadabwa, ndipo amache anati kwa iye, mwanawe wachitiranji ife chotere? Taona, atate wako ndi ine tinali kukufunafuna iwe ndikuda nkhawa. Akuti Mariya ndi Yosefe adayenda ulendo wa tsiku limodzi nawo funafuna Yesu Khristu mchipiringu muja, osamupeza. Nabwera ku Yerusalemu masiku atatu akumfunafuna, kenako anakafika ukachisi nakampeza kumeneko. Anati, mwanayo watizunguziranji, wativutitsiranji, taona zimene wachita, tavutika ife makolo ako kukufunafuna mpaka fika na tsiku la lero, tsiku lachitatu limene tikukupeza, wachitiranji chinthu chimenechi. Ndiye mumve yankho la Yesu Khristu limene akunena pa Luka 2:50. Ndipo iye anati kwa iwo, kuli bwanji kuti munali kundifunafuna ine? Simunadziwa kodi kuti ndikuyenera ine ndikhale nzake za atate wanga? Ndipo sanadziwitsa mawu amene iye anayankhula nawo. Akuti Yesu Khristu atampeza nadandaula kwa iye, chifukwa chani wapanga zimene zitazunguzika makolo ako, tasowa mtendere makolo ako, taganizira iwe kuchokera pa tsiku limene Paska watha uja anthu anyamuka, tayenda ulendo wa tsiku limodzi, ndipo ulendo uli nkati tayamba kukusakasaka, ndiye ganizira mmene lili gulu lija takusakasaka, tavutika nawe koma osakupeza, ndipo tayang'anitsitsa paliponse osakupeza, pamene timazindikira kuti uli ku Yerusalemu kuno. Tabwera ku Yerusalemu kuno lero tsiku lachitatu kukufunafuna iweyo, tikukupeza pano. Mwanayo watisowetsa mtendere, mwanayo wativutitsa. Yesu Khristu akuwayankha makolo ake odandaula amenewa. Yesu Khristu akumuyankha Mariya ndi Yosefe, akunena kuti ndi chifukwa chiyani mukunena kuti mumandifunafuna? Ndi chifukwa chiyani mukunena kuti mumandifunafuna? Munjira ina simunasoweka kundifunafuna ineyo. Ndi Yesu Khristu akupitiriza kunena kuti simukudziwa kuti ndikuyenera kupezeka muzanga za atate wanga. Akutanthauza kuti yani? Akutanthauza kuti inuyo taonani makolo anga, mmene panathera Paska muchofika na lero ndithu papita masiku, komano inuyo mukudandaula kuti ndakuzunguzani, ndakusowetsani mtendere, ndakuzunzitsani, chifukwa kunena zona makolo wa anazunzikadi. Anayenda mtunda ndi chigulu cha anthu chija, chigulu chambiri ngati chimenecho, nayenda mtunda oyenda tsiku limodzi, kenako anayamba kumufunafuna mwanayo, anayamba
anayamba kumufuna mwanayu mazibale awo amene sanalinso pa gulu limodzi. Wina amakampeza ali uko, wina ali uko, wina ali uko, wina ali uko. Anafunafuna onsewo ndi kumaliza abale awo, naona kuti iyayi Yesu Khristu sali chani, sali mwachibale. Ndipo anayambadi iwo kufunafunanso mu gulu lonsemo kuti tisanachoke mwina tidzachoka kuno ndikumusiya konkuno mchigulu cha anthu ena. Anayang'ana mchigulu chija, Yesu Khristu sanampeze. Inali ntchito yopweteka, inali ntchito yolamitsa. Yesu Khristu sanampeze pamene anatsimikizika kuti mwanayu sitinayende naye ulendo, mwanayu watsala ku Yerusalemu. Ndiye kuti ananyamuka ulendo wa tsiku limodzi limeneli kuchoka ku Yerusalemu kupita kumene amapita kumudzi yawo, nayendanso ulendo omwewo kubwerera. Unali ulendo pweteka. Anafika mu Yerusalemu. Atafika mu Yerusalemu anayamba kumufunafuna mwanayo. Tsiku loyamba mfuneni, ndipo kaya chakudya sindikudziwa kuti chimayenda bwanji, kaya pogona sindikudziwa kuti magonedwe amakhala bwanji. Dziko lonena kuti sikunali kwawo, anangobwera ku mapemphero atha, mayi ndi bambo kufunafuna mwana masiku atatu. Inali nkhani yovuta, inali nkhani yosautsa. Tsiku loyamba latha lapita, lachiwiri kuyambiranso kufuna mwanayu sadzampeza, lachitatu ndi limene amakampeza tsopano kukachisi. Inali nkhani yopweteka, inali nkhani yokhumudwitsa. Ndipo mpaka edi mayi yake ananena kuti mwana iwe watizunguza, mwana iwe wachitilanji chinthu chimenechi, bwanji mmene anthu amanyamuka kumapita, bwanji nawenso sumanyamuka. Naye Yesu Khristu akunena kuti ndi chifukwa chiyani mukulankhula kumanena kuti mumandifunafuna ine? Amen. Kodi simudziwa kuti ndikuyenera kupezeka mzanga za Atate wanga? Koma Bible likunena kuti mawu awa amene Yesu Khristu anayankhula, makolo asanadziwe kuti amatanthauza kuti chani. Makolo asanadziwe kuti yankho limeneli likutanthauza kuti chani. Yankho limeneli ndi limene likufotokoza za vuto lina la Mariya ndi Yosefe yonena kuti Yesu Khristu samamutani, samamudziwa. Yesu Khristu anali mwana wawo inde. Yesu Khristu ndi amene anamuyamwitsa bere. Yesu Khristu ndi amene anamukuza. Yesu Khristu ndi amene anamulera kufikira na zaka 12, koma mwanayu sanamdziwe, mwanayu sanamzindikire. Ndi chifukwa chake Yesu Khristu akunena kuti ndi chifukwa chiyani mukunena kuti mumandifunafuna? Chifukwa munakandidziwa ineyo simunakasowekanso nkumandifunafuna. Chifukwa ineyo munakandidziwa, munakadziwa kuti ndimapezeka pa zake za Atate wanga. Ndiye chinthu choyambirira chimene inuyo munakachita, munatha kuzindikira kuti simuli ndine, munatha kuzindikira kuti ineyo sindili ndinu, munakayenera kuyambirira kundifunafuna pa zanga za Atate wanga. Chimene Yesu Khristu amatanthauza nchonera kuti ineyo okhala mwana wa Mulungu, ineyo okhala mwana wa Mulungu, nditati ndasowekana ndi inuyo, nditati ndasiyana ndi inuyo, simungakandipeze kumalo kumene kumapezeka anthu ena, simungakandipeze muzosewera zimene zimapezeka anthu ena. Ineyo mukandiyang'ane mu zinthu zokhudzana ndi Mulungu, ineyo mukandiyang'ane mu zinthu zokhudzana ndi Atate wanga. Mukakandiyang'ana mmenemo inuyo mukandipeza. Kotero inuyo munakandidziwa makolo anga, kotero inuyo munakazindikira makolo anga. Sibwezinso pali nkhani yonena kuti inuyo mukunena kuti mmandifunafuna. Chifukwa munakandidziwa, chimene munakachita munakayambira kumene kumakhala zake za Mulungu, munakayambira pa zake za Mulungu. Koma chifukwa chimene mwatengera masiku osewa mukundifunafuna, chifukwa chimene mwavutikirira masiku osewa mukundifunafuna, mumakandifunafuna osati pa zake za Mulungu. Ndipo ineyo sindipezeka pa zinthu zimene zisali za Mulungu. Ndi chifukwa chake kumene koko simunandipeze. Koma munakhala mmakandiyang'ana pa zake za Mulungu, kuno kokhala kukachisi munakayambira kuno bwezi titapezana kalekale. Amen. Vuto lachitatu la Mariya ndi Yosefe, sanamudziwe ndani? Sanamudziwe Yesu Khristu. Sanamudziwe Yesu Khristu. Chifukwa chake ngakhale mwanayu kuyankha kumene kuku amadandaula kuti inuyo ndine titasiyana, ndinadziwa ndithu kuti titasiyana. Ndipo ndinadziwa kuti ndiyenera kukhala pamalo pakuti monga ineyo mwana wa Mulungu. Ndipo ineyo ndimuona ngati mundipeza kalekale, mundipeza mosachedwa, mundipeza mosavutikira pakundidziwa kuti ine ndi ndani. Ndithudi munthu umadziwika ndi kumene anthu angakupeze kuti atiwatani, utati wasowa. Ena mwa ifeyo titatasowa, ena mwa ifeyo tikatitasowa, pali malo osiyana-siyana amene anthu angakayambirire kuti yang'ana kumaloko. Ena mwa ife titati wasowa, kumene angakayambe anthu kuti yang'ana mwina ndi ku Premier Bed. Chifukwa kuti amatidziwa kuti ifeyo timakonda ku Premier
Premier Bet. Ndiye titasowa ayamba kutifuna kuti kayang'aneni ku Premier Bet mwina ali kumene koko. Ena mwa ifeyo titasowa ayamba kati yang'ana mmabala chifukwa amatidziwa anthu kuti ifeyo timakonda kumwamuwa. Ndiye pa chimene chocho titasowa amba akati yang'ana kubala. Alipo ndithu azibambo ena amene azikazawo madziwa bwino kuti abambo auja amakonda muwa. Ndipo zitachitika kuti mwina emergency yachitika, chinthu china chake chadzidzidzi chachitika, foni yawo wayimbira sikugwira, koma akuyenera kuti apezeke mudzamva akazi wafotokoza kuti koma mwina titume munthu akayang'ane bhala lakuti. Kumtuma munthu kupita kubhala kumeneko mukapezadi kuti ali kumeneko. Chifukwa chani mayiyo anafotokoza nena kuti mukayang'ane bhala lakuti akuwadziwa amuna akewa. Kotero mmene Yesu Khristu akufotokoza kuti ndi chifukwa chani mwavutika kundifunafuna nthawi yonseyi, chifukwa chani mwavutika kundiyang'ana nthawi yonseyi, chifukwa chani mwavutika ndi chakudya kundiyang'ana ine, chifukwa chani mwavutika ndi malo ogona kundiyang'ana ine, chifukwa chani mwakhala ndi masautso osiyanasiyana, chifukwa chotena kuti mundipeza ineyo, chifukwa choti zikutenga nthawi kuti mundipeza ineyo. Si china inuyo simukundidziwa, chifukwa munakandidziwa munakadziwa kuti ndimapezeka pa zake za Atate wanga. Kodi inuyo mumapezeka pa za ndani? Inuyo mumapezeka pa za ndani? Inu mutati mwasowa anthu akakuyang'aneni kuti, inu mutati mwasowa anthu akakufufuzeni kuti. Alipo anthu ena lero atati asowa kwayesera foni sikugwira, anthu akhoza kunena kuti amenewo koma ngati mukuwafuna kuti mukuwafunadi amenewo mupite ku phiri mukapeza, ndikupita ku phiriko mukapezadi, chifukwa anthu amadziwa kuti ndiwopemphera, ndipo kupemphera kwako amakonda zomapita kuti amakonda zomapita ku phiri. Inuyo anthu amakudziwani mutani? Mutati mwasowa anthu akakuyang'anani kutiko. Mariya ndi Yosefe mwana okhala wawo sanamdziwa, sanazindikira. Atazindikira kuti Yesu Khristu wasowa, atazindikira kuti Yesu Khristu sali pakati pawo, ndipo yakwana nthawi yoti ayambe kumufunafuna mu Yerusalemu. Anafika ku Yerusalemu nafunsa, kodi anthu inu ana mu Yerusalemu muno amakonda kusewera kuti? Nkutheka tu wina anawawuza ana atu amakonda kumakasewera ku mtsinje uko, ana atu amakonda kumakasewera ku mtsinje, kumakasamba ku mtsinje uko. Ananyamuka Mariya ndi Yosefe naganiza kuti mwana wawonso Yesu mwina ali ku mtsinje kwa kusamba, nakayang'ana kumeneko sanampeze. Anafunsanso ana akumeneko, kodi ana inu mukakhala kuti mukusewera mwina simuli ku mtsinje kuno, mmakhala kuti muli kutiko? Mwina atu anawawuza timakhala tilichire lakuti tikupha zitete kumeneko. Nanyamukanso napita kumeneko nakapeza kuti Yesu Khristu sanali kumeneko. Ndipo amene anapeza kumeneko anawafunsanso, mukakhala kuti mukusewera ndipo simuli ku mtsinje ndipo simukupha zitete, mmakhala muli kuti? Mwina atu akanakhala masiku athu ano anakanena kuti pamene popo ndiye kuti timakhala kuti tilikuonera video zachichewa tsopano. Ananyamukanso napita kumeneko kamuyang'ana Yesu. Masiku atatu onsewa anali kumufunafuna ndi kumuyang'ana mmene iwowo amaganizira kuti mwana wa zaka ngati za Yesu Khristu akhoza kupezekamo, koma konseko Yesu Khristu sanapezekepo. Koma pamene anayamba kumuyang'ana Yesu Khristu pa zake za Atate wake, pa zake za Mulungu wakumwamba, sanavutika naye Yesu Khristu, anampeza. Kodi inu ngati makolo ake a Yesu anavutika naye kumpeza Yesu? Kodi inu ngati makolo ake a Yesu anavutika kumsakasaka Yesu Khristu? Inu Yesu mumamudziwa, ine Yesu nimamudziwa. Kodi Yesu amene timayenda naye, kodi Yesu amene timakhala naye, Yesu uyu timamudziwa? Tilipo tu ambiri lero tikuvutika kufunafuna Yesu Khristu, tilipo tu ambiri lero tikuvutika kusakasaka Yesu Khristu, tilipo tu ambiri lero tikuvutika kumuyang'ana Yesu Khristu. Kulowa mpingo undu kutuluka kulowa uwu, nikulowa mpingo undu kutiso aisisi kuyenda ndikulowa uwu, kulowa utumiki undu kuchoka kupita utumiki uwu, ndikumamuyang'ana Yesu Khristu malo osiyana-siyana. Kodi Yesu Khristu mamudziwa ngati ndani? Komatu makolo awa akanamudziwa Yesu Khristu akanayang'ana malo oti akamuyang'ana Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu amapezeka pa zake za Atate wake. Pamene sipali zake za Mulungu, Yesu Khristu samapezekapo. Mukanakhala makolo inu mukundidziwa, simunakavutika nthawi yonseyi, munakayamba kundiyang'ana ine pa zanga za Atate wanga, chifukwa ine sine mwana wamasewera, ndimapezeka pa zanga za Atate wanga. Mmene limayendera dziko, mmene limakhalira dziko, ndine ndizosiyana. Yesu Khristu timpembedzayu ndi wosiyana ndi milungu yonse. Yesu Khristu timpembedzayu ndi wosiyana ndi atumiki onse. Yesu Khristu timpembedzayu ndi wosiyana ndi maprofeti onse. Iyeyu amapezeka pa zake za Atate wake. Kodi Yesu Khristu makamfunafuna kuti? Kodi Yesu Khristu makamuyang'ana kuti? Ndikutheka tu mamufunafuna nthawi yayitali, koma mwina vuto ndikukhala kuti inuyo Yesu simamudani, simamudziwa.
timudziwe lero Yesu Khristu, tidziwane naye Yesu Khristu, ndipo tidzadziwa kuti inde uko kukusokoserana, inde uko kukusokoserana koma malo amene aja Yesu sangakhaleko, inde uko kukumveka mawu ana koma mawu amene aja Yesu sangakhaleko. Inde tidzadziwa, inde apa pakutchulidwa dzina la Ambuye koma pamene pa Yesu sangakhalepo, inde apa pakutchulidwa dzina la Yesu koma Yesu pamene pasangakhalepo, inde apa pakutchulidwa nyimbo zauzimu, pakuyimbidwa nyimbo zauzimu koma Yesu sangakhale pamenepo. Mawu a Mulungu akunena si onse oti Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu. Akutanthauza kuti si zonse zongopita ndi dzina la Ambuye zimakhaladi ndi Ambuyeyo. Timudziwe Yesu Khristu ndipo tidzadziwa malo amene amapezeka ndi kumene tingampeze tikamufuna. Yesaya 55:6, funani Yehova popezeka iye, itanani iye pamene ali pafupi, funani Yehova popezeka iye. Kutanthauza kuti inde ngakhale ali Mulungu amaona pena paliponse koma amapezeka popezeka iye, sapezeka malo ena aliwonse, sapezeka malo wamba. Mumudziwe Mulungu wakumwamba, mumudziwe Yesu Khristu, ndipo mudzadziwa kuti pakuti ndikampeza pakuti sindikampeza. Ali apayu ndi Yesu, ali apayu si Yesu Khristu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Maphunzira za mavuto atatu a Mariya ndi Yosefe anali ndi chizolowezi, anali ndi khalidwe la chizolowezi. Khalidwe la chizolowezi moyo wauzimu olo wakuthupi ndi losapindulitsa. Ngati taganiza chinthu, ngati tikufuna kupanga chinthu, tionetsetsedi kuti chinthucho chachitika ndipo chili choncho. Komanso vuto lina la Mariya ndi Yosefe ndilonena kuti amakhulupirira ganizo longoganiza chabe. Moyo wathu wauzimu ngakhale wakuthupi tisamakhulupirire ganizo limene langobwera m'mutu mwathu, chifukwa nthawi zina timakhulupirira kamba kamphayi ndi ulesi. Koma ngati labwera ganizo, tionetsetsedi kuti zinthuzo zili choncho, ndipo timudziwe Mulungu wakumwamba, ndipo timudziwe Yesu Khristu amene timpembedzayo. Titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu, zikomo chifukwa cha nthawi yopambana imene tili nayo yakuphunzira mawu anu. Litamandike likwezeke dzina lanu. Tipatseni ife mzimu opanda chizolowezi, tipatseni ife mzimu oonetsetsadi zinthu osati kungokhulupirira maganizo athu, ndipo tipatseni kudziwa ndi kuzindikira kuti Yesu ndi ndani. Ngokonda Mulungu wachifundo, zikomo chifukwa cha nthawi yopambana imene nayo, pitizani kuyenda nafe ndi kukhala nafe mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen.